Sebelum mulai, klik dulu. Klik dulu ya. Halo guys, hari ini kita mukbang es krim guys. Bismillah, langsung kita makan yuk. Wow, enak banget guys. Wah, coba yang ungu ah. Wow, enak banget. Enak kayaknya yang coklat nih. Coklatnya itu meleleh di mulut. Wah, jadi haus nih guys. Minum dulu ah. Seger. Nah, sekarang yang rasa vanilanya guys. Sekarang sisa yang biru deh. Alhamdulillah. Ups. Oke guys, udah dulu ya. Nanti kita mukbang yang lain lagi. Dah dulu. Yuhu.